Pass auf. What's the matter, Chief? Ja, wo an die Panzer do. Wipe 'em out! Your units are under attack. Mann, die Kraut. Ja gut, Money bringt nix. Right, sir. On the double. Wie schaut denn aus? Wohin die Flak? Do is, pass auf. Airstrike requested. Ready for recon, sir. Airstrike initiated. Wahrscheinlich wird mei Bombe abgeschossen. Your units are under attack. Ja, so mal her. Das hat sich ja gar nicht gelohnt. Oder, wart einmal. Any orders? Von der Seite angreifen. Rifleman at your service, sir. Ready for recon, sir. Ready to fight. Ready for recon, sir. Die Flak. Oder, wart einmal. Air recon requested. Wenn mer's so machen. Air recon is on the way. Airstrike requested. Your units are under attack. Ja, zumindest eine. Airstrike initiated. Scheiße. Vier Flak 88. Ja gut, eine is fort. Your units are under attack. Ja, eindeutig eine Bruchlandung. Also auf Speichern. Jetzt könnt ich eigentlich von der Seite die Flak angreifen, oder? Your units are under attack. Jawohl. Wurm in Deckung. Ja, die Flak is fort und der Panzer. Allerdings haben wir das Problem, dass da unten noch ein Tiger ist, gell? Und ein Panther. Ja, Chef, wie schaut denn aus? Alle bereit? Pass auf, nächster Anlauf. Ready for recon, sir. Rifleman at your service, sir. Ja, treibt ihr doch her. Cover me. Der Panzer 3 und Panzer 4. Shoot 'em all! Your units are under attack. Shoot 'em all! Voll. Ja, gut. Ready for recon, sir. Eindeutig überrollt. Pass auf die Flak. Ja, die muss dringend wickert. Your units are under attack. Der teppt im Grunde grad noch. Oh, der Tiger, der fühlt sich angesprochen. Ready for recon, sir. Do rüm, gell, war do noch ääni. Eine Flak hätt ma do, wart emal. Die kannt ich eigentlich wegbombardieren. Air recon requested. Eigentlich schon, oder? Air recon is on the way. Air Recon. Airstrike requested. Your units are under attack. Scheiße, ein Panther und ein Tiger. Airstrike initiated. Pass auf. Die Flak macht gleich den Abflug. Ja, das war's. Die Flugabwehr ist beseitigt. Und der Bomber dreht ein paar Runden, gell? Ja, er bombardiert den Tiger. Ready for recon, sir. Ja, das wird allerdings nicht viel bringen. Your orders, Commander. Ja, und ihr da? Move into position, Commander. Ja, der Depp, ha? Any orders? Pass auf, haben wir gleich. Soldier ready. Ja, gut. Any orders? Da müssen wir in die Panzer. On my way. Your units are under attack. Wer? Scheiße. Das blöde Geschütz. Right, sir. Closing in on target, sir. Ja, wart einmal. Jetzt werd ich erst mal da umgehen. Die Flak da einnehmen. Ready for recon, sir. Ready for recon, sir. Wart einmal. Ready for recon, sir. Da haben wir einen Spähpanzer. Ready for recon, sir. Cover me. Ja gut, Game over. Your units are under attack. Wipe 'em out. Ja, das Tigerlein. At your service, sir. What's the matter, Chief? Closing in on target, sir. Das Blöde ist, der Tiger steht ganz schön ein. Hitpoints 400. Ready for recon, sir. Rifleman at your service, sir. Ready for recon, sir. Ready for recon, sir. Ja, wie schaut denn aus? Alle bereit? Noch nicht. Rifleman at your service, sir. Ja, ich merk schon, der schnellste ist er nicht. Ready for recon, sir. Alter, schick die. Ich brauch die Panzer. Was soll denn das werden? Er fahrt gleich rückwärts. Ready for recon, sir. Ja, do schau her. Die sitzen da drin, mehr nit. Your units are under attack. Da her, Panzer 3. Na gut. Hast ein paar aufs Hirn gekriegt. Ready for recon, sir. Closing in on target, sir. Closing in on target, sir. Rifleman at your service, sir. So, wer mag noch? Ein Flammenpanzer. Oh, das war er. Ready for recon, sir. Yeah. Cover me! Da her, Flak-Vierling. Ja, war's das? Noch nit. On my way. Waiting for your orders. You captured a flag. Your units are under attack. Flank them from the left. Flank them from the left. Alter. Ja, das war ein bissel knapp, gell? Der Flak-Vierling, den könnt ich eigentlich noch einnehme. Wenn er schon da ist. Your units are under attack. Ja. Ready, sir. Mein Scout ist tot. Rifleman at your service, sir. Moment, haben wir noch einen. Ready for recon, sir. Closing in on target, sir. Reinforcements have arrived. Wo ist er? Hold the line, boys. Let the Germans know the only way out is over our dead bodies. Reinforcements have just entered the area, sir. Bang on time. Ich merk schon, Dramatik. Intercept any retreating German units. Don't let them slip through our fingers. Alter, fahr mal da oben. Ja, was haben wir denn da? Verstärkung. Geil. Waiting for your orders. Waiting for your orders. Wobei. Hinten um mich von. Your units are under attack. Ja, so, mir hat die depperte Geschütz. Scheiße, komm ich da hinten durch? Weil da geht jetzt die weg, gell? Ich probier's einmal. Oder sind da Minen? Oh, das merk ich gleich. Oh. Vorsicht, die kommen. Orders, Commander. Mit Panther und Tiger. Also, das sind die Black One. Alter. Ja, Panther und Tiger fort. Ja gut, ein Panzer verloren. Shoot 'em all! Here I am, sir. On the way. sir. Here I am, sir. Un er is fort. Yep. Ja, der Blödmann. It's my duty, sir. Any orders? Halt, Nazis. Gebt auf. Oh. Take that! Kommt der Panther aa noch. Un der Tiger. Das wird grausam. Open fire. Aber net für mich. Alter. Waiting for your orders. Da is in Deckung. Need medical assistance? Scout reporting. Need medical assistance? Enemy elements in the base have surrendered unconditionally. My congratulations, Commander. That's an impressive start to a career in the military. Victory is yours. Ach so, das war's schon.